Mae'r cwestiwn 6 marc yma yn dod o papur Trifflyg Uwch 2019. Yn y labordy, mae ammonium sulfad yn cael ei baratoi drwy adweithio hydoddiant ammonium hydroxid ac asid sulfuric gwanedig. Disgrifiwch y dull deitradu ar gyfer gwneud grisialau pur o ammonium sulfad yn y labordy. Esboniwch pob cam o'ch dull. Mae'r gair teitradu yn rhoi cliw mawr i ni. Maen nhw eisiau'r dull ar gyfer paratoi halwyn hydawdd, asid mewn bured ac alcali a dangosydd mewn flasg onigl. Rhaid gosod asid sulfuric mewn i bwred, wedyn mesur 25 cm3 o ammonium hydroxid i mewn i flasg onigl gan ddefnyddio piped. Does dim ots pa cyfaint ych chi dweud, mae 15, 20, 30 yn ffain, ond rhaid bod yn benodol. Cofiwch dweud bod rhaid ychwanegu ychydig diferion o dangosydd enghraifft phenolphthalein. Ar ôl hyn, rhaid ychwanegu'r asid yn raddol nes bod diweddpwynt yn nesau, ac yna fesul diferyn yn agos at y diweddpwynt. Cofnodwch cyfaint yr asid sydd angen i newid lliw'r dangosydd. Ar y pwynt yma, mae'r hydoddiant yn neutral, ond wedi hylogi contaminated a dangosydd. Rhaid ailadrodd heb dangosydd. Mesur 25 cm3 o ammonium hydroxid ac ychwanegu'r union gyfaint o asid sulfuric sydd angen i niwtralu'r alcali. Dim ond ammonium sulfad a dŵr sy'n bresennol ar ôl wneud hyn. Felly rhaid ni cael gward o'r dŵr. Rhaid gadael i'r hydoddiant i anweddu'n araf i ffurfio grisialau nes yn sych. Gan ddefnyddio'r tabl o wefrau ionau sy'n cael ei rhoi i chi gyda'r tabl cyfnodol, mae'n bosib gweithio mas hyfaliad ar gyfer yr adwaith yma, ac mae'r cynllun marcio yn rhoi pwyntiau i chi am wneud hyn.